Pues es un privilegio de parte de nuestro Dios al poder compartir en esta hora de la noche. Vamos a compartir de la palabra de nuestro Dios. Así lo llama malo, y a lo malo le llama bueno, le llama agradable. En su rostro vamos a orar. Padre, te damos gracias, oh Dios. Gracias por tu palabra, Señor. Hemos visto el gran reto que nos exhorta no solamente a vivir una vida de acuerdo a la voluntad tuya, Señor, de acuerdo a los principios de tu palabra, de acuerdo. En tus manos está, desde el momento que despierto hasta el noche. El vivir ha sido bueno. bueno, voy a pedir a todos que se hagan una fila. A todos, las señoritas y bueno, el de nosotros. Ah, no, porque sí. No, porque es que la fila. Miren, las hermanos también. ¡Sí, canta! Los me salen unos apachados. ¿Qué tamaño fue? Una fe. ¿Quién quiere traer su café? ¿Linchas tú? Carácter. Saluda. Hola cámara. Hola fans. Hola fans. Hola. Ay, que te quedes con tu café. Hola. Hola. Con tu mano. Hola. Ahora te Selmi. Selmi, te vas pasando. Hola. ¿No? Saludos. Saludos desde acá de este. ¿Ya? Córtalo, que no podemos cortar.